Nataka utujikua mwana kujihubiri nani? Kujihubiri. Kandi kwa kugumana. Kandi bakujihubiri. Yenda kiba kigoye. Numuntu tugiye kuyangu. Ushaka nayo pete mwana nuko arayafatanye. Nakubwira gasa kikiyende. Cyangwa guturuka rwa Ndagenda ndagenda nabagiye ngo kwankaje. Apo ngo ndara buzima ngo buzima sengwe ngikiraka cenga guhembesha ne saa sita zitara. Abakire ndabana. None Imana naduhaye rero sasa. Singo Twijende tubu. Twijende Kagesha. Mana y'isi. Uyu munsi kw'abakiriya bavuze koko uyu munsi mundabivamo kuva mu gitondo sendera n'umuntu uza kumva zicupa inzoga zirahari byageze byo karibu kiriya karibu ubuzima amakuru inzoga zose zose za siporo gatanu ariko rero wabwira amapirimu yose uretse turubirimo turubahana cyane n'ivumbi aho kugeraga ntabwo turabifite ibibona ntabwo dufite umwihariko wo gufata abakiriya neza rwose bimuze mwisa cyane rwose Yara kwibisha shaka. Yeah.